Je bénis Dieu pour la grâce qu'il m'accorde de me tenir encore debout devant vous. Ich segne Gott für die Gnade, die mir schenkt, heute nochmal vor euch zu stehen. Et j'aimerais dire merci à mon Père qui m'a confié cette mission. Und ich möchte meinem Vater danken, der mir diese Mission anvertraut hat. Et ce n'est pas facile, Das ist nicht einfach, mais nous croyons à la grâce que le Saint-Esprit nous donne. aber wir glauben an die Gnade, die der Heilige Geist uns gibt. Amen. Qui a été béni dimanche? Wer wurde gesegnet letzten Sonntag? Qui a été béni? Wer war gesegnet? Alléluia. Oui, le dimanche dernier, le pasteur Mario nous a bénis. Ja, letzten Sonntag hat der Pastor Mario uns gesegnet. Il nous a parlé zusammen berufen. Er hat uns erzählt über Être appelé ensemble. Oui, être appelés ensemble. Ja, zusammen berufen zu sein. Pourquoi sommes-nous appelés à être ensemble? Wieso sind wir dazu berufen, zusammen zu sein? C'est pour annoncer l'évangile de Christ. Es ist, um das Evangelium zu verkünden. C'est pour préparer l'épouse du Christ. Es ist, um die Ehefrau Christi vorzubereiten. Amen. Mais vivre ensemble Aber zusammen zu leben, a des principes. dafür gibt es Prinzipien. Amen. Comment pourrions-nous vivre ensemble? Wie können wir zusammenleben? Comment pourrions-nous annoncer l'évangile de Dieu ensemble? Wie können wir das Evangelium gemeinsam verkündigen? C'est ça le secret. Das ist das. Cette année-ci, le Seigneur nous a bénis avec un thème In diesem Jahr hat Gott uns mit einem Thema gesegnet, que les forts soutiennent les faibles. dass die Starken die Schwachen unterstützen. Amen. Nous voulons nous soutenir, nous voulons nous encourager, Wir wollen einander gegenseitig unterstützen und ermutigen. car jusqu'à ce que le Seigneur revienne, Denn bis der Herr zurückkommt, il y a beaucoup de choses qui vont se passer. gibt es noch viele Dinge, die geschehen werden. Alléluia. Mais comment pourrions-nous surmonter tout cela Aber wie können wir all diese Dinge überwinden, si nous ne sommes pas ensemble? wenn wir nicht eins sind, wenn wir nicht zusammen sind? Amen. Laissons-nous prendre nos Bibles, nous allons lire dans le livre de Genèse 25. Wir wollen lesen im ersten Buch Mose, Kapitel 25. Genèse 25, du verset 29 jusqu'au verset 34. Erstes Buch Mose, Kapitel 25, Vers 29 bis 34. Je vais lire. Tandis que Jacob faisait cuire un potage, Ésaü revint des champs accablé de fatigue. Ésaü dit à Jacob, laisse-moi manger de ce plat roux, car je suis fatigué. C'est pour cela qu'on a donné à Ésaü le nom d'Édom. Jacob répondit, vends-moi aujourd'hui ton droit d'aînesse. Ésaü répondit, je vais mourir, à quoi me sert ce droit d'aînesse? Jacob dit, jure-le-moi d'abord. Il le lui jura, il vendit son droit d'aînesse à Jacob. Alors Jacob donna du pain et du potage de lentilles à Ésaü. Il mangea et but, puis se leva et s'en alla. C'est ainsi qu'Ésaü méprisa le droit d'aînesse. Amen. Nous allons prendre Jacques 3. Wir lesen weiter in Jakobus, Kapitel 3. Excusez-moi, Jacques 3. Jakobus, Kapitel 3, À partir du verset 5 jusqu'au verset 11. die Verse 5 bis 11. Jacques 3, Jakobus, Kapitel 3, versets 5 à 11. die Verse 5 bis 11. Je vais lire. De même, la langue est un petit membre et elle peut se vanter de grandes choses. Voyez comme un petit feu peut embraser une grande forêt. La langue aussi est un feu, c'est le monde de la méchanceté. Ainsi, la langue se trouve parmi nos membres et elle suit tout notre corps et enflamme le cours de notre existence, étant en elle-même enflammée par l'enfer. Toutes les espèces de bêtes, d'oiseaux, de reptiles, d'animaux marins peuvent être domptées et ont été domptées par l'homme. La langue, en revanche, aucun homme peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut pas maîtriser. Elle est pleine d'un venin mortel.
Par elle, nous bénissons Dieu, bénissons Dieu notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Mes frères et sœurs, il ne faut pas que tel soit le cas. Une source fait-elle jaillir par la même ouverture de l'eau douce et de l'eau amère? Amen. Oui, cet après-midi, nous voulons parler du pouvoir, le pouvoir de la déclaration. Heute Nachmittag wollen wir sprechen über die Macht der die Macht der Verkündung. Danke. Le pouvoir de la déclaration. Die Macht der Verkündung. Très souvent, nous voyons les chrétiens et les chrétiennes négliger ce qu'on appelle le pouvoir de la déclaration. Sehr oft sehen wir, dass Christen die Macht der Verkündung oder der Aussage vernachlässigen. On oublie l'impact qui est dans les paroles que nous déclarons. Wir vergessen, welche Wirkung die Worte, die wir aussprechen, haben. Il nous arrive de parler comme nous voulons. Es kommt dazu, dass wir sagen, was wir wollen, Il nous arrive de jurer comme nous voulons. dass wir schwören, wie wir wollen. Mais très souvent, nous ne pesons pas le poids qui est dans les paroles que nous proclamons. Aber sehr oft wiegen wir nicht die Worte, die wir aussprechen. Alléluia. Qu'est-ce que nous voulons partager? Was möchten wir miteinander teilen? Dans les deux portions que nous venons de lire, In den zwei Texten, die wir gerade gelesen haben, nous comprenons que les auteurs de ces livres nous rapportent un secret. da erzählen uns die beiden Schriftsteller von diesen Büchern ein Geheimnis Sur l'impact de la parole déclarée. über die Wirkung von dem Wort, was man ausspricht. On nous a parlé de la langue. Man hat zu uns gesprochen über die Zunge. Il dit de même la langue est un petit membre et elle peut se vanter de grandes choses. Es steht geschrieben, so ist auch die Zunge nur ein kleines Glied und wie gewaltig macht sie sich geltend. Voyez comme un petit feu peut embraser une grande forêt. Seht, wie klein das Feuer ist, das doch einen ganzen Wald anzündet. La langue aussi est un feu, c'est le monde de la méchanceté. Ainsi la langue se trouve parmi nos membres. Elle suit tout notre corps et enflamme le cours de notre existence, étant en elle-même enflammée par l'enfer. So ist auch die Zunge ein Feuer, ja, eine Welt von Bosheit. Gerade die Zunge ist es unter unseren Gliedern, die unser ganzes Wesen beschmutzt. Sie ist geradezu von der Hölle entzündet und setzt unser ganzes Leben in Brand. La langue. Die Zunge. C'est quoi la langue? Was ist die Zunge? C'est un muscle Es ist ein Muskel ou bien un organe musculaire qui est en nous, dans la bouche, oder ein muskuläres Organ, was in unserem Mund ist. qui a plusieurs fonctions. Und sie hat verschiedene Funktionen. La langue nous aide dans la dégustation des mets. Die Zunge hilft uns, wenn wir Essen zu uns nehmen. La langue a aidé tout à l'heure notre chorale pour chanter. Die Zunge hat unserem Chor gerade geholfen zu singen. Alléluia. La langue est en train de m'aider pendant que je vous parle. Und die Zunge hilft mir gerade auch, während ich mit euch spreche. Alléluia. Si je me taisais maintenant, Wenn ich jetzt still sein würde, il n'y aura pas de mots qui vont sortir de moi. dann werden keine Worte aus meinem Mund herauskommen. Alléluia. Pourquoi les mots sortent de ma bouche? Warum kommen die Worte aus meinem Mund? Parce que la langue joue un rôle. Weil die Zunge dort eine Rolle spielt. Celui de donner les sons. Nämlich die Geräusche rauskommen zu lassen. Die Töne. Alléluia. La langue est un membre que Dieu nous a donné. Die Zunge ist ein Glied, das Gott uns gegeben hat. Mais que nous dit la Bible à propos de la langue? Aber was sagt uns die Bibel über die Zunge? La Bible dit la langue est un petit membre qui se vante des grandes choses. Die Bibel sagt, dass die Zunge ein kleines Glied ist, was Des grandes choses. die, naja,
Sie macht große Dinge geltend. Entre parenthèses, l'orgueil. Also zum Beispiel die Hochmütigkeit. La langue est comparée aussi à un feu. Elle peut brûler. Und die Zunge wird auch verglichen mit einem Feuer. La langue ne peut pas être domptée ou maîtrisée. Die Zunge kann nicht beherrscht werden. Avec la langue, nous pouvons bénir et maudire. Mit der Zunge können wir segnen und verfluchen. Alléluia. Le pouvoir de la déclaration. Die Macht der Aussage. Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Was kommt aus deinem Mund? Alléluia. Nous voyons Ésaü Wir sehen Esau, parce qu'il était accablé de la famine. weil er hungrig war Il n'en pouvait plus. und er konnte das nicht mehr aushalten. Il est venu trouver son frère en train de préparer. Dann hat er gesehen, wie sein Bruder am Kochen war. Il dira à son frère, donne-moi de ton mets, je vais manger, j'ai faim. Und er sagte zu seinem Bruder, gib mir doch etwas ab von deinem Mahl, damit ich essen kann. Son frère va lui dire, Und sein Bruder sagt zu ihm, vends-moi aujourd'hui ton droit de naissance. verkauf mir noch heute dein Erstgeburtsrecht. Alléluia. C'est des frères, Es sind Geschwister, c'est des jumeaux en plus. es sind sogar Zwillinge. Mais ici on nous parle de droit de naissance. Aber hier erzählt man uns vom Erstgeburtsrecht. Alléluia. Parce que Ésaü était né le premier, il était sorti du ventre de sa mère avant son frère Jacob. Denn Esau war als erster aus dem Leib von deren Mutter rausgekommen. Les jumeaux ne sortent pas au même moment. Die Zwillinge kommen nicht Il y a gleichzeitig toujours une raus. différence de minutes, de fois même de heures. Es gibt immer einen Unterschied, der manchmal Minuten ist, aber manchmal auch Stunden. Il peut arriver même d'une journée. Es kann sogar einen Zeitunterschied von einem Tag geben. Alléluia. Il dit, vends-moi d'abord ton droit de naissance. Er sagt, verkaufe mir doch erstmal dein Erstgeburtsrecht, Avant que je te donne de quoi manger, bevor ich dir etwas zu essen gebe. vends-moi d'abord ton droit de naissance. Verkaufe mir zuerst dein Erstgeburtsrecht. Mais Ésaü dit, je veux mourir. Und À quoi me sert ce droit de naissance? Esau sagt, ich muss sowieso bald sterben. Was nützt mir das Erstgeburtsrecht? Alléluia. En ce moment-là, In diesem Moment Ésaü a commencé à bafouer la grâce qui était en lui. hat Esau begonnen, die Gnade, die in ihm war, mit Füßen zu treten. La position qu'il avait, Die Position, die er hatte, il a vendu cela. die hat er verkauft. Bien-aimé dans le Seigneur, Meine Lieben, à cette époque, quand tu étais l'aîné de la famille, zu dieser Zeit, wenn du ein Erstgeborener tu warst, avais droit à la double portion de l'héritage de tes parents. dann hattest du ein Anrecht auf die doppelte Menge des Erbes deiner Eltern. Quand le père n'était plus là, Wenn der Vater nicht mehr da war, c'était l'aîné qui était le chef de la famille. dann war der Erstgeborene der Chef der Familie. Ésaü connaissait cela, Und Esau wusste das. mais en même temps, il était négligent. Aber gleichzeitig war er einfach nachlässig. En même temps, il était quelqu'un qui vivait, comment on appelle, comment je peux dire ça? Il pensait seulement au présent et non à l'avenir. Esau war jemand, der nur in der Gegenwart, im Hier und Jetzt gelebt hat und nicht an die Zukunft gedacht hat. Alléluia. Il dit, je veux bientôt mourir. Er sagt, ich werde sowieso bald sterben. Que me faut-il ce droit de naissance? Was nützt mir dieses Erstgeburtsrecht? Donne-moi, je veux manger. Gib mir, ich werde essen. Au verset 34, il dit, alors Jacob donna du pain et du potage de lentilles à Ésaü. Il mangea et but, puis se leva et s'en alla. C'est ainsi qu'Ésaü méprisa le droit d'aînesse. In Vers Alléluia. 34 steht geschrieben, daraufhin gab ihm Jakob Brot und das Linsengericht. Er aß und trank. Dann stand er auf und ging seines Weges. So missachtete Esau sein Erstgeburtsrecht. Dis à ton frère, à ta sœur, c'est ainsi qu'Ésaü méprisa le droit de naissance. Sag zu deinem Bruder oder deiner Schwester, so missachtete Esau sein Erstgeburtsrecht. Dis à ton frère, je ne t'ai pas écouté. Ich habe euch nicht gehört, ihr sollt es zu euren Nachbarn sagen. C'est ainsi qu'Ésaü méprisa son droit de naissance So missachtete Esau sein Erstgeburtsrecht. à cause de la déclaration qu'il avait faite.
aufgrund seiner Aussage, die er gemacht hat. Qu'en est-il avec nous aujourd'hui? Wie ist es mit uns heute? Combien de fois nous vendons ce que nous avons, les avantages que nous avons dans le Seigneur? Wie oft verkaufen wir den Vorteil, den wir in Christus haben? Combien de fois nous vendons la bénédiction que Dieu nous a donnée? Wie oft verkaufen wir den Segen, den Gott uns gegeben hat? Les grâces, les dons que Dieu nous a donnés. Die Gnaden und die Gaben, die Gott uns Et gegeben voire hat. même notre personnalité. Und sogar unsere eigene Persönlichkeit. Alléluia. Et nous arrivons à un moment où nous jurons Und wir kommen an den Punkt, wo wir schwören, pour avoir des choses. Dinge zu haben. Ou bien nous faisons des compromis avec des gens. Oder wir gehen Kompromisse ein mit Leuten. Si tu me donnes telle chose, Wenn du mir das gibst, moi je te donnerai ceci. dann werde ich dir im Gegenzug das geben. Bien-aimés dans le Seigneur, Meine Lieben, faisons attention de ce qui sort de nos bouches. lasst uns wirklich achtsam sein mit dem, was aus unserem Mund kommt. Ne vivons pas seulement le présent, Wir sollen nicht nur in der Gegenwart leben, mais regardons aussi le futur. aber wir sollen auch einen Blick auf die Zukunft haben. Ésaü était un homme qui agissait par impulsion. Esau war ein sehr impulsiver Mensch. J'ai faim, donne-moi, je veux manger, et puis le reste là, ça ne me regarde pas. Ich habe Hunger, gib mir jetzt was zu essen. Der Rest, was danach kommt, ist mir egal. Waouh! Wow. Combien de personnes ont vendu leur grâce Wie viele Menschen haben ihre Gnaden parce verkauft, qu'ils étaient dans la difficulté seulement? weil sie in einem Moment der Schwierigkeit waren? Alors je suis accablé de problèmes. Ja, ich habe jetzt gerade so viele Probleme. Et tu vends tout ce que tu as. Und dann verkaufst du alles, was du hast. Et tu oublies que tu as la grâce de Dieu en toi. Und du vergisst aber, dass du die Tu Gnade oublies que Gottes tu in es dir fils et trägst. fille de Du Dieu. vergisst, dass du Sohn oder Tochter Gottes bist. À cause de la pression des autres, tu vends ce que Dieu t'a donné. Wegen dem Druck von außen verkaufst du das, was Gott dir gegeben hat. Ne vivons pas les instants présents seulement. Lasst uns nicht nur in der Gegenwart leben. Ce sentiment que nous pouvons recevoir des instants présents Diese Gefühle, die wir jetzt aus dem Hier und Jetzt bekommen können, ne prend jamais compte de l'avenir. die achten nicht auf unsere Zukunft. Alléluia. Tout ce que nous faisons, Alles, was wir tun, les actes que nous posons, die Taten, die wir tun, les paroles qui sortent de nos bouches, die Worte, die aus unseren Mündern kommen, a des effets comme positifs ou négatifs à long terme. die haben langfristig entweder eine positive oder eine negative Wirkung. Amen. Dis à ton frère, à ta soeur, ne méprise pas la grâce que Dieu t'a donnée. Sag deinem Bruder oder deiner Schwester, missachte nicht die Gnade, die Gott dir gegeben hat. Oder vernachlässige sie nicht. Alléluia. Beaucoup de nous, aujourd'hui, nous parlons, telle personne est bloquée, je suis bloqué, les choses n'avancent pas dans ma vie. Ja, viele Personen sagen, ja, ich bin hier blockiert, mein Leben geht nicht voran. On accuse les autres. Und wir beschuldigen dann schnell die anderen. On arrive même des fois à accuser l'Église. L'Église ne m'a pas assisté. Wir beschuldigen manchmal sogar die Gemeinde und sagen, die Gemeinde hat mich nicht unterstützt. On arrive des fois à accuser mon frère, ma soeur ne m'a pas assisté. Oder ich sage dann, mein Bruder oder meine Schwester stand mir nicht bei. Ils n'ont pas prié pour moi. Sie haben nicht für mich gebetet. Alléluia. Pourquoi? Weshalb? C'est à cause de fois de nos propres déclarations, Das liegt manchmal an unseren eigenen Aussagen, des promesses que nous avons faites Versprechen, die wir gemacht haben et des choses qu'on n'a pas réalisées. und Dingen, die wir nicht umgesetzt haben. Amen. Laissons-nous lire Ecclésiaste 5, du verset 1 à 5. Lasst uns lesen in Ecclesia Kapitel, Je crois, Ecclésiaste 5, 1 à 5, c'est, je crois, après Proverbe oder avant. Kapitel 5, Vers 1. Das ist das Buch nach Sprüche. Das heißt Prediger auf Deutsch, Entschuldigung. Ecclésiaste 5, 1 à 5. Prediger Kapitel 5, Vers 1 bis 5. Dorine, tu pourras lire, s'il te plaît. Okay, ich lese in Prediger Kapitel 5, die Verse 1 bis 5. Es steht geschrieben: Sei nicht übereilt mit deinem Reden und dein Herz überstürze sich nicht, ein Wort vor Gott zu äußern. Denn Gott ist im Himmel und du bist auf der Erde. Darum mach nicht viele Worte. Denn viel Geschäftigkeit führt zur Gedankenlosigkeit
und viele Worte zu törichtem Gerede. Wenn du Gott ein Gelübde gegenüber hast, so säume nicht, es zu erfüllen, denn er hat kein Gefallen an den Toren. Du solltest halten, was du gelobt hast. Es ist besser, du gelobst nichts, als dass du ein Gelübde nicht erfüllst. Versündige dich nicht durch deinen Mund und behaupte nicht vor dem Boten Gottes, es war ein Irrtum. Warum soll Gott erst über dein Gerede in Zorn geraten und deine Hände Werk zerstören? So das Wort Gottes. Amen. Ne t'empresse pas d'ouvrir la bouche. Que ton cœur ne se précipite pas pour exprimer une parole devant Dieu. En effet, Dieu est au ciel et toi sur la terre. Que tes paroles soient donc peu nombreuses. Ici, on parle de Dieu. Man spricht zu uns hier über Gott. On nous demande de ne pas être pressé d'ouvrir la bouche pour parler. Man sagt, wir sollen nicht übereilt sein und schnell unseren Mund öffnen und Que sprechen. notre cœur ne se précipite pas pour exprimer quelque chose. Und unser Herz soll nichts überstürzen und schnell Dinge vor Gott äußern. Alléluia. Si nous le faisons pour Dieu, Wenn wir das für Gott tun, ça veut dire aussi devant les hommes et les femmes, nous avons aussi la capacité ou bien le pouvoir de le faire. dann heißt es, dass wir das auch vor Menschen tun können. Amen. Pourquoi Ésaü a vendu son droit d'aînesse? Warum hat Esau sein Erstgeburtenrecht Parce verkauft? qu'il était pressé de parler. Weil er schnell, also er war in Eile. Il Er, n'a wollte pas schnell réfléchi à ce que son frère l'avait dit. er hat nicht über das nachgedacht, was Il sein voulait Bruder tout gesagt simplement hat. manger. Il voulait exprimer, moi j'ai faim, donne-moi, je veux manger, c'est tout. Er wollte einfach nur essen und deswegen wollte er sagen, gib mir einfach was zu essen und das war's. Il n'avait pas pris le temps de réfléchir. Er hat sich nicht die Zeit genommen nachzudenken. S'il avait réfléchi peut-être ne fût-ce qu'une minute, Wenn er vielleicht nur eine Minute nachgedacht hätte, il devait dire non, je n'en veux pas. dann hätte er gesagt, nein, ich möchte das nicht. Ou bien il devait faire une autre promesse. Oder er hätte vielleicht ein anderes Versprechen. Puisque lui-même aussi il était chasseur. Denn er selber war auch Jäger. Il pouvait dire, ok, donne-moi de tes lentilles, quand je vais chasser, je vais te donner la viande. Er hätte sagen können, okay, gib mir was von deinen Linsen und wenn ich dann jagen gehe, kann ich dir Fleisch bringen. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Aber was hat er getan? Il a vendu ce qu'il avait. Er hat das, was er besaß, verkauft. Il était pressé de parler. Er hat übereilt geredet. Il était pressé d'ouvrir une porte. Er wollte schnell eine Tür öffnen. Et ici, la Bible nous dit dans Ecclésiaste 5, 3, il dit, lorsque tu fais un vœu à Dieu, ne tarde pas à l'accomplir, car il n'aime pas les hommes stupides. In Prediger 5, Kapitel 3 steht, wenn du Gott ein Gelübde gegeben hast, so säume nicht es zu erfüllen, denn er hat kein Gefallen an den Toren. Voilà pourquoi certaines personnes se trouvent liées. Deswegen sind manche Menschen gefesselt. Alléluia. Tu es bloqué parce que tu avais prononcé des paroles quelque part. Du bist irgendwo blockiert, weil du zu einem Zeitpunkt etwas gesagt hast. Parce que tu as fait alliance avec une personne que tu ne devais pas faire alliance. Weil du vielleicht mit einer Person einen Bund geschlossen hast, mit der du keinen Bund schließen solltest. Tu as fait des promesses, Du hast Versprechen mais que gemacht tu n'as pas réalisées. und die hast du nicht eingehalten. Et l'autre s'est mis peut-être à t'en vouloir. Und die andere Person hat dir das vielleicht übel genommen. Car certains disent la promesse est une dette, n'est-ce pas? Denn einige sagen, ein Versprechen ist wie eine Schuld. Le pouvoir de la déclaration. Die Macht der Aussage. Quand la police t'arrête, Wenn die Polizei dich festnimmt, il te cite le droit, tout ce que tu as comme droit. dann wirst du direkt belehrt über deine Rechte. Et qu'est-ce qu'il te dit après? Und was sagen sie dir danach? Qu'est-ce que la police te dit après s'il t'arrête? Wenn die dich festnehmen, was sagen sie? Alléluia. N'est-ce pas, il nous demande de garder silence? Sagen sie uns nicht, ruhig zu bleiben? Tout ce que tu peux dire, ça peut être retourné contre toi. Sie sagen, alles, was du sagst, kann und wird für oder gegen dich verwendet Ils werden. te disent, tu as le droit de te taire ou de parler. Sie sagen, du hast das Recht zu schweigen oder zu sprechen. Mais si tu veux parler, Aber wenn du sprechen möchtest, sache que tout ce que tu vas dire, dann musst du wissen, dass alles, nous was allons du sagst, l'écrire. das werden wir Nous aufschreiben. pouvons les retourner contre toi. Wir können das gegen dich verwenden. Alléluia. Il est de même pour nous aussi en tant qu'enfants de Dieu. Und genauso ist es für uns als Kinder Gottes.
Ne déclarons pas n'importe comment. Lasst uns nicht irgendwelche Sachen einfach Ne so jurons sagen pas n'importe comment. und nicht einfach so schwören. Ne faisons pas de promesses à n'importe qui. Wir sollen nicht irgendwelchen Leuten Versprechen machen. Car des fois, nous ne sommes pas en mesure de les réaliser. Denn manchmal sind wir dann nicht in der Lage dazu, das zu erfüllen. Et nous allons nous poser des questions. Und dann werden wir uns Fragen Mais stellen. pourquoi cette chose est arrivée? Aber warum ist das passiert? Je me rappelle d'un ami qu'on a joué ensemble. Ich erinnere mich an einen Freund, mit dem ich zusammen gespielt habe. C'est triste. Es ist sehr traurig. Il s'était ôté la vie à cause d'une fille. Er hat sich wegen einer Frau das Leben genommen. Alléluia. Amen. Il dira à cette fille, Und er hat diesem Mädchen gesagt, le jour que tu vas me quitter, an dem Tag, wo du mich verlassen wirst, le jour que tu vas me quitter, an dem Tag, wo du mich verlassen je veux wirst, m'ôter la vie. werde ich mir das Leben nehmen. Et il s'est fait, je ne sais comment, Und ich weiß nicht, wie es dazu gekommen cette ist. fille-là l'a quitté. Dieses Mädchen hat ihn verlassen. Et ce jeune homme-là s'est ôté la vie. Und dieser Mann, Entschuldigung, der hat sich das Leben genommen. Et il a laissé une note. Und er hat einen Brief hinterlassen. Si je me suis ôté la vie, c'est à cause de telle personne. Er hat gesagt, wenn ich mir das Leben genommen habe, ist es wegen dieser Person. Waouh. Pourquoi je le dis? Pourquoi je raconte cette histoire? Warum erzähle ich uns diese Geschichte? Il avait déclaré de sa bouche, Er hatte aus seinem Mund le etwas jour que tu gesagt. vas me quitter, An dem Tag, wo du mich je veux verlassen m'ôter la wirst, vie. werde ich mir das Leben nehmen. Oh, Satan aime des choses comme ça. Ja, Satan mag Il solche dit, oh, Dinge. voilà un qui se sacrifie de lui-même. Er sagt, das ist einer, der Et sich il a von pris alleine cette opfert. parole. Und er hat dieses Wort genommen. Il a gardé cette parole quelque part. Und er hat dieses Wort Et il irgendwo a gehalten. attendu le jour Und er hat auf den Tag gewartet, que cette fille l'avait quitté. an dem dieses Mädchen ihn verlassen hat. Et il a rappelé. Und dann hat er ihn daran erinnert. Tu te rappelles le jour que tu avais dit, le jour qu'elle va te Er quitter, hat gesagt, tu vas faire erinnerst du quoi? dich, was du gesagt hast, wenn sie dich verlässt, was du machen wirst? Alléluia. Donne-moi ce qui me revient de toi. Gib mir das, was du mir schuldest. Voilà pourquoi, bien-aimés dans le Seigneur, faisons attention à tout ce qui peut sortir de notre bouche. Deshalb sage ich uns, meine Lieben, wir sollen wirklich aufpassen, was aus unserem Mund kommt. Évitons de donner des promesses aux gens. Wir sollen es vermeiden, Leuten Versprechen zu machen. Évitons de déclarer. Wir sollen es vermeiden, gewisse Dinge Si auszusprechen. nous allons déclarer, Wenn wir aussprechen wollen, déclarons la parole de Dieu. dann lasst uns das Wort Si nous Gottes allons aussprechen. déclarer, Wenn wir Dinge que ça deklarieren soit des wollen, bonnes choses. dann sollen es gute Dinge sein. Amen. Même les parents, Sogar die Eltern, ne maudissez pas les enfants. verflucht nicht eure Kinder. Des fois, c'est difficile. Manchmal ist das schwierig. Mais ne dis pas à ton enfant, tu n'es plus mon fils, tu n'es plus ma fille. Aber sage nicht zu deinem Kind, du bist nicht mehr mein Sohn Tu oder ne du sais bist pas nicht ce mehr que tu meine crées Tochter. en cet enfant. Du weißt nicht, was du Tu ne sais pas, dadurch pendant que entstehen tu le lässt. fais, tu donnes l'opportunité au diable de prendre tes enfants. Wenn du solche Dinge sagst, dann gibst du dem Teufel die Möglichkeit, deine Kinder zu nehmen. Alléluia. Amen. Les enfants, ne dites pas que tu n'es plus mon père, tu n'es plus ma mère. Ja, Kinder, sagt nicht zu euren Eltern, du bist nicht mehr mein Vater oder du bist nicht mehr meine Car Mutter. quand nous le faisons ou bien nous le disons, Wenn wir das sagen, nous donnons l'accès au diable. dann öffnen wir dem Teufel die Tür. Alléluia. Et le diable nous frappe. Und der Teufel wird uns schlagen. Et il va nous rappeler, Und er wird uns daran erinnern, ce sont tes propres déclarations. das waren deine eigenen Worte. Amen. Or, sans toi, je ne peux pas vivre. Ohne dich kann ich nicht leben. Bien-aimés dans le Seigneur, ne disons pas ce genre de propos. Meine Lieben, lasst uns solche Dinge nicht sagen. Car Dieu a un plan merveilleux pour tout un chacun de nous. Denn Gott hat einen wundervollen Plan für jeden einzelnen von uns. Dieu a un plan merveilleux pour tout un chacun de nous. Gott hat einen wundervollen Plan für jeden von uns. Alléluia. Car notre vie est entre les mains du Seigneur. Denn unser Leben ist in den Händen Gottes. Ce n'est pas entre les mains d'un homme ou bien d'une femme ou bien une institution. Es ist nicht in den Händen einer Frau oder eines Mannes oder einer Institution, Mais c'est entre les mains de Dieu. aber es ist in Gottes Händen. Gardons nos langues dans la poche, comme certains peuvent le dire. Lasst uns unsere Zungen in der Tasche behalten. Réfléchissons avant de parler. Lasst uns nachdenken, bevor wir sprechen. Avant que tu puisses déclarer, Bevor du etwas deklarierst oder aussprichst, réfléchis. denk nach. Nous disons très souvent, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Wir sagen oft, aus der Fülle des Herzens spricht der Mund. Amen. Comment la bouche peut parler à la place du cœur? Wie kann denn der Mund anstelle des Herzens sprechen? Alléluia. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Ja, aus der Fülle des Herzens spricht der
J'ai tellement gardé cette fois-ci, aujourd'hui là, je vais sortir Ich habe seulement. das so lange für mich behalten, heute werde ich es einfach sagen. Wow, tu ne sais pas qu'est-ce que tu vas sortir. Ja, du weißt nicht, was du dann sagen Tu ne sais wirst. pas qu'est-ce que tu vas dire. Du weißt nicht, was du Oui, sagen des fois tu es wirst. rempli d'amertume, de pression. Manchmal bist du voller Bitterkeit oder voller Druck, Mais Dieu nous demande aber Gott Par bittet le uns darum, Saint-Esprit. durch den Heiligen Geist, de nous apaiser. dass wir ruhig bleiben. Car il a dit, la langue, on ne peut pas la dompter. Denn er sagt, dass man die Zunge nicht dressieren kann oder dass On ne man sie peut nicht pas kontrolliert. maîtriser la langue. Man kann sie nicht kontrollieren. J'ai une boisson ici, là. Ich habe hier zum Beispiel eine Flasche Je mit einem bouge, Getränk je remue cela. und ich schüttel die Flasche. C'est de l'abondance du cœur que la bouche va parler. Aus der Fülle des Herzens wird der Mund sprechen. Qu'est-ce qui va se passer si j'ouvre cette bouteille? Was wird passieren, wenn ich diese Flasche jetzt aufmache? Alléluia. Qu'est-ce qui va se passer si j'ouvre cette bouteille? Was wird passieren, wenn ich diese Flasche jetzt öffne? Il y a déjà une pression dans cette bouteille. Es gibt schon einen Druck, der sich jetzt aufgebaut hat innerhalb der Flasche. Cette bouteille, c'est notre cœur. Diese Flasche ist unser Cette Herz. ouverture-là, c'est notre bouche. Und diese Öffnung ist unser Mund. Mais avec le Saint-Esprit, nous avons la capacité d'ouvrir cette bouteille avec sagesse. Mit dem Heiligen Geist haben wir die Kapazität, diese Flasche mit Weisheit zu öffnen. Est-ce que quelqu'un comprend ce que je veux dire? Versteht ihr, was ich Le damit pouvoir sagen de la möchte? déclaration. Die Macht der Avec le Deklaration. Saint-Esprit, tu peux déclarer des bonnes choses. Mit dem Heiligen Geist kannst du gute Dinge deklarieren. Mais si tu t'en fous, excusez-moi du terme, Aber Entschuldigung für das Wort, wenn es dir egal ist, si j'ouvre cette bouteille, wenn ich diese Flasche jetzt aufmache, tout va se verser sur moi dann wird das alles auf mich sich ausschütten et je ne pourrai plus rien rattraper. und dann kann ich auch nichts mehr davon wieder zurückkriegen. Et on dira, c'est de l'abondance de son cœur qu'il a parlé. Und dann wird man sagen, aus der Fülle seines Herzens hat er gesprochen. Peu importe la pression, Egal wie hoch der Druck ist, nous avons le Saint-Esprit. wir haben den Heiligen Geist in uns. Ne maudis pas, Verfluche nicht, mais bénis. aber segne. Ne prends pas des décisions à la hâte. Triff keine voreiligen Entscheidungen. Je ne ferai plus ceci. Ich werde das nicht mehr tun. Telle personne, je ne veux plus adresser la parole à cette personne. Mit dieser Person werde ich nicht mehr reden. Mais le jour que Dieu te demandera d'aller voir cette personne, Aber an dem Tag, wo Gott dich bitten wird, zu dieser Person zu gehen, ce n'est que lui qui a ta bénédiction. denn diese Person hat deinen Segen. Qu'est-ce que tu vas faire? Was wirst du dann tun? Alors au préalable, tu avais maudit, Obwohl du im Vorfeld schon geflucht tu avais hattest. déclaré. Du hattest schon gesagt. Alléluia. Amen. Ne parlez point mal les uns des autres. Sprecht nicht schlecht übereinander. Frères, des autres frères, pardon. Celui qui parle mal d'un frère ou qui juge son frère parle mal de la loi et juge la loi. Or, si tu juges la loi, tu n'es pas observateur de la loi, mais tu es un juge. Jacques 4, verset 11. Wir haben gelesen in Jakobus 4, Vers 11. Jacques nous demande de ne pas parler mal de nos frères, de nos sœurs. Jakobus bittet uns nicht schlecht über unsere Brüder und Schwestern zu reden. Comme je le disais au départ, des fois nous accusons les autres. Wie ich es anfangs sagte, oftmals beschuldigen wir andere. Mais quand nous faisons cette œuvre-là, Aber wenn wir das tun, nous ne faisons pas l'œuvre de Dieu, dann tun wir nicht das Werk Gottes, mais nous faisons l'œuvre du diable. aber dann tun wir das Werk des Teufels. La parole nous dit ceci. Das Wort sagt uns Folgendes. Celui qui parle mal d'un frère ou qui juge son frère parle mal de la loi et juge la loi. Der schlecht über seinen Bruder redet, der verachtet das Gesetz und stellt sich darüber. Qu'est-ce que ça veut dire? Was bedeutet das? Quand je parle mal de mon frère, de ma sœur, Wenn ich schlecht über meinen Bruder oder meine Schwester de mon rede, pasteur, de mon église, über meinen Pastor oder über meine Gemeinde, qu'est-ce que je fais? was tue ich dann? Je suis en train de transgresser la parole de Dieu. Ich überschreite sozusagen das Wort Gottes. Ça veut dire que je parle mal contre la parole de Dieu Das bedeutet, ich rede schlecht gegen das Wort Gottes. et je deviens juge contre cette parole. Und ich werde dann ein Richter gegen dieses Gesetz. Mais la sagesse de Dieu nous demande Aber die Weisheit bittet uns, d'aimer son prochain. unseren Nächsten zu lieben.
car c'est l'accomplissement de la loi de Dieu, la parole de Dieu. Denn das ist die Erfüllung von dem Wort Gottes oder von dem Gesetz Gottes. S'il y a des conflits, il y a des problèmes, Wenn es Konflikte oder Probleme gibt, assoyons-nous ensemble, nous allons parler. dann können wir uns gemeinsam hinsetzen und darüber sprechen. N'est-ce pas que le dimanche dernier, le pasteur Mario a dit « Recherchez la paix, Hat der Pastor Mario uns nicht letzte Woche gesagt, dass wir nach Frieden suchen sollen? ne privez pas des autres de la grâce de Dieu. Und wir sollen niemandem die Gnade Gottes vorenthalten. En parlant mal de nos frères et sœurs, nous privons les autres de la grâce de Dieu. Indem wir schlecht über unsere Brüder und Schwestern reden, En déclarant des mauvaises choses contre notre Église, nous nous privons de la grâce de Dieu. indem wir schlecht über die Gemeinde sprechen, dann haben wir kein Anrecht auf die Gnade Gottes. Apportons le positif dans la vie des autres. Lasst uns Positives beitragen zum Leben der anderen. Ne rabaissons pas les autres. Lasst uns die anderen nicht erniedrigen oder schlecht machen. Amen. Et fais attention de ce qui sort de ta bouche. Und achte auf das, was aus deinem Mund kommt. L'histoire d'Ésaü nous montre que les erreurs et certains péchés ont parfois des conséquences durables. Die Geschichte von Esau zeigt uns, dass gewisse Fehler und gewisse Sünden langfristige Konsequenzen haben können. Amen. Et des fois, la repentance ou le pardon ne supprime pas toujours ces fautes-là. Und die Umkehr und die Bitte um Vergebung macht den Fehler nicht immer weg. Amen. Par exemple, Satan avait péché contre Dieu. Zum Beispiel, der Teufel hatte gegen Gott, Il avait déclaré des choses. hatte Dinge gesagt. Et jusqu'aujourd'hui, Dieu ne l'a jamais pardonné. Bis heute hat Gott ihm nie vergeben. Mais tu vas te dire, mais nous sommes dans la nouvelle alliance. Und du wirst dir vielleicht sagen, aber Dieu wir sind doch im pardonne. neuen Bund und Gott vergibt doch. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que nous dit Hébreux 12, 16 à 17? Was sagt uns Hebräer 12, 16 bis 17? Hébreux 12, 16 à 17. Hebräer 12, 16 bis 17. Veillez à ce qu'aucun de vous ne fasse preuve d'immoralité sexuelle ou ne se montre profanateur comme Ésaü qui, pour un seul repas, a vendu son droit de naissance. Non, j'avais sauté. Oui, il dit au verset 17, vous savez que plus tard, qui pour un seul repas a vendu son droit de naissance, vous savez que plus tard, il a voulu obtenir la bénédiction, mais a été rejeté. En effet, il n'a pas pu emmener son père à changer d'attitude, bien qu'il l'ait cherché avec larmes. In Hebräer Kapitel 12, in den Versen 16 bis 17 steht geschrieben: Passt auf, dass kein unzüchtiger oder liederlicher Mensch unter euch sei wie Esau, der wegen einer einzigen Speise willen sein Erstgeburtsrecht verkaufte. Ihr wisst doch, dass er später noch Segen ererben wollte, aber er wurde verworfen. Er fand keine Möglichkeit mehr zur Umkehr, obwohl er sie mit Tränen suchte. Das war das Wort Gottes. Alléluia. Nous voyons la conséquence des paroles déclarées, non réfléchies. Wir sehen hier die Konsequenz von Worten, die ausgesprochen wurden, ohne vorher darüber nachzudenken. Une langue incontrôlée peut détruire une famille. Eine unkontrollierte Zunge kann eine Familie zerstören. Une langue incontrôlée peut détruire une vie. Eine unkontrollierte Zunge kann ein Leben zerstören. Il peut arriver que tu vas regretter amèrement. Es kann sein, dass du es wirklich bitterlich bereust. Ésaü, il veut la bénédiction. Und Esau wollte dann den Segen Il a bekommen. pleuré. Er hat geweint. Mais son père l'a dit, mais j'ai tout donné à ton frère. Aber sein Vater hat gesagt, ich habe deinem Bruder alles gegeben. Ésaü avait oublié qu'il avait vendu son droit de naissance. Und Esau hatte vergessen, dass er sein Erstgeburtsrecht bereits verkauft hatte. Il voulait la bénédiction. Er wollte den Segen. Il avait négligé cette bénédiction au départ. Er hatte diesen Segen im Vorfeld vernachlässigt. Il avait proclamé, il avait juré, qu'est-ce que j'en ai à faire? Je vais bientôt mourir. Er hatte gesagt, was nützt mir das? Ich werde sowieso bald sterben, das bringt mir nichts.
Voilà pourquoi nous devons toujours analyser les effets de ce que nous disons à long terme. Aus diesem Grund müssen wir immer analysieren, welche Wirkung unsere Worte auf die Zukunft haben können. Ne prenons pas ces décisions à la légère. Wir sollen diese Entscheidungen nicht auf die leichte Schulter nehmen. Ne parlons pas pour le plaisir de parler, Wir sollen nicht nur sprechen, weil wir gerne sprechen, mais que le Saint-Esprit nous aide aber möge der Heilige Geist uns helfen, à se contenir. dass wir uns zurückhalten. Alléluia. Car ne faisons pas des vœux n'importe comment. Denn wir wollen nicht irgendwie Versprechen Même quand nous promettons à Dieu, s'il vous plaît, que Dieu nous aide, qu'il nous donne les possibilités d'accomplir ce que nous le promettons. Sogar wenn wir Gott Versprechen machen, dann möge der Herr uns wirklich helfen, dass wir das auch realisieren können, was wir ihm versprochen haben. Car ça peut être des blocages dans nos vies. Denn das kann dazu führen, dass wir in unserem Leben blockiert sind. Que Dieu bénisse sa parole. Möge der Herr sein Wort segnen. Nous allons nous mettre debout, nous voulons prier. Wir wollen aufstehen und gemeinsam beten. Bien-aimés dans le Seigneur, nous venons d'écouter la parole de Dieu. Meine Lieben, wir haben gerade das Wort Gottes gehört. Le pouvoir de la déclaration. Die Macht der Deklaration. Il y a tellement beaucoup de choses à dire que je n'ai pas citées, que je n'ai pas dites. Es gibt so viele Dinge zu sagen, die ich nicht ausgesprochen habe. Celui qui veille sur sa bouche et sa langue se préserve de bien des angoisses. Derjenige, der auf seine Zunge achtet, der bewahrt sich selbst vor Angst. La langue a le pouvoir de vie et de la mort. Die Zunge hat die Macht des Lebens und des Todes. Ceux qui aiment parler en goûteront des fruits. Und die gerne sprechen, die werden die Früchte davon. Dieu nous a donné un pouvoir. Gott hat uns die Macht gegeben. Chaque fois que tu parles, tu prononces, il y a le pouvoir de Dieu qui est dans ta bouche. Jedes Mal, wenn du sprichst, ist die Macht Gottes in deinem Mund. Fais attention de ce qui sort de toi. Achte auf das, was aus deinem Mund kommt. Car tu peux tuer quelqu'un. Denn du kannst jemanden töten. Car tu peux détruire la vie de quelqu'un. Denn du kannst das Leben von jemandem zerstören. N'est-ce pas que tu dis? Sagst du nicht? Merci. Danke. Nous allons voir. Wir werden sehen. Mais nous allons voir, là, ça veut dire quoi? Aber was bedeutet, ja, wir werden sehen? Je veux rien dire. Ich werde nichts sagen. Mais dans ton cœur, Aber in deinem Herzen tu as dit quelque chose. hast du etwas gesagt. Dans ton cœur, In deinem Herzen tu as maudit quelqu'un. hast du jemanden verflucht. Nous allons voir. Wir werden sehen. Qu'est-ce que nous allons voir? Was werden wir denn sehen? Alléluia. Si moi je suis ton père, si moi je suis ta mère, Wenn ich dein Vater bin, wenn ich deine Mutter bin, si moi je suis ton pasteur, wenn ich dein Pastor bin, nous allons voir. dann werden wir sehen. Qu'est-ce que tu as dit? Was hast du gesagt? Ne maudissez pas, Verflucht nicht, mais bénissez. aber segnet. Mais bénissez. Aber segnet. Que ce qui sortira aujourd'hui de ta bouche Das, was heute aus deinem Mund kommt, soit des paroles de bénédiction, das sollen Worte des Segens sein. soit des paroles qui vont guérir, qui vont délivrer les gens. Das sollen Worte sein, die Menschen segnen und heilen. Si tu avais maudit il y a 2 ans, il y a je ne sais pas combien de temps, Wenn du vor 2 Jahren oder vor weiß ich nicht wie lange jemanden verflucht hast, aujourd'hui Dieu nous donne l'occasion de nous repentir. heute gibt Gott uns die Gelegenheit umzukehren. Si tu avais dit plus jamais je ne ferai ceci, Wenn du gesagt hast, ich werde nie wieder das tun, plus jamais j'aurai des enfants. ich werde nie wieder Kinder bekommen, Alors que Dieu veut te bénir, il a dit c'est la bénédiction, c'est la récompense qu'il donne à ses serviteurs et à ses servantes. obwohl Gott gesagt hat, das ist der Segen, den er seinen Dienern und Dienerinnen gibt. Et toi tu as dit non, je ne veux plus. Und du hast gesagt, nein, ich möchte nicht mehr. Tu as maudit la parole de Dieu. Du hast das Wort Gottes verflucht. Tu as maudit tes parents. Du hast deine Eltern verflucht. Tu as maudit tes enfants. Du hast deine Kinder verflucht. Mais cet après-midi, nous voulons nous repentir. Aber heute Nachmittag wollen wir umkehren. Que Dieu nous aide Möge der Herr uns helfen et que de nos bouches
puissent jaillir des bonnes choses. und mögen aus unserem Mund gute Dinge kommen. Seigneur, nous te bénissons. Herr, wir segnen dich. Merci pour ta parole. Danke für dein Wort. Merci pour mes frères et sœurs. Danke für meine Brüder und Schwestern. Car tu as dit que nous avons le pouvoir entre notre bouche. Denn du hast gesagt, wir haben die Macht in unserem Mund. Nous avons la capacité de détruire et de bâtir. Wir haben die Macht zu zerstören und zu bauen. Tout ce qui sort de notre bouche, Alles, was aus unserem Mund kommt, tu veux que nous puissions filtrer cela. du möchtest, dass wir das filtern. Seigneur, cet après-midi, Herr, heute nous Nachmittag prenons cette résolution comme Église, comme famille, wollen wir als Familie und Gemeinde diese Entscheidung treffen, de filtrer tout ce qui va sortir de nos bouches. dass wir alles filtern, was aus unseren Mündern kommt. Seigneur, si hier nous sommes tombés, nous avons maudit les autres, nous te prions de nous pardonner. Herr, wenn wir gestern gefallen sind und andere verflucht haben, dann möchten wir dich um Vergebung bitten. Si hier on a mal parlé contre nos frères et sœurs, Seigneur, nous te prions de nous pardonner. Wenn wir gestern schlecht gesprochen haben über unsere Brüder und Schwestern, möchten wir dich um Vergebung Mais bitten. aujourd'hui, nous voulons vivre un nouveau départ. Aber heute möchten wir einen Neuanfang mit dir erleben. Si hier on avait fermé nos mains à ta bénédiction, aujourd'hui nous voulons ouvrir nos mains pour recevoir ta bénédiction. Wenn wir gestern die Hand geschlossen haben für deinen Segen, möchten wir heute die Hand öffnen und deinen Segen empfangen. Si hier de nos bouches sont sortis des propos qui étaient décourageants, Seigneur, aujourd'hui nous voulons vivre un espoir. Wenn wir gestern Worte geäußert haben, die schlecht waren, dann möchten wir heute gute Dinge aussprechen. Seigneur, je prie pour mes frères et sœurs, Herr, ich bete für meine Brüder und Schwestern. là où ils avaient fermé les portes par leurs paroles, Dort, wo sie aufgrund ihrer Worte Türen verschlossen haben, par des déclarations faites. durch Aussagen, die gemacht wurden. Seigneur, que cet après-midi, que tu leur accordes la grâce. Herr, mögest du ihnen heute Nachmittag deine Gnade schenken. Là où ceux qui ont des enfants ont fait des promesses, si ma fille, mon fils grandit, je veux faire ceci et sera ceci pour vous. Seigneur, nous prions. Herr, für diejenigen, die gesagt hatten, wenn mein Kind groß wird, dann wird es das und das für euch werden. Wir beten, Herr. Père, qu'ils puissent revoir cette déclaration. Vater, mögen sie das, was sie gesagt haben, wieder überdenken. Qu'ils puissent revoir cette déclaration. Dass sie diese Aussage wieder überdenken. Et Père, toutes les paroles de malédiction qui étaient prononcées sur nous, aujourd'hui, nous faisons taire cela dans le nom puissant de Jésus-Christ. Jeder Fluch, der gegen uns ausgesprochen wurde, den zerstören wir heute im Namen Jesu Christi. Seigneur, que de nos bouches sortent de bonnes choses. Vater, mögen aus unseren Mündern gute Dinge kommen. Père, que nous soyons une source de bénédiction pour les autres. Mögen wir eine Quelle des Segens sein für andere. Seigneur, merci pour ton esprit qui nous aide. Vater, danke für deinen Geist, der uns hilft. Nous savons que ce n'est pas facile de dompter notre langue, Wir wissen, es ist nicht leicht, unsere Zunge zu kontrollieren. mais nous croyons au Saint-Esprit. Aber wir glauben an den Heiligen Geist. Nous croyons au Saint-Esprit. Wir glauben an den Heiligen Nous Geist. croyons à la grâce du Saint-Esprit. Wir glauben an die Gnade des Heiligen Geistes. Seigneur, purifie nos bouches. Vater, reinige du unsere Münder. Purifie nos bouches. Reinige unsere Münder. Seigneur, sanctifie nos bouches. Reinige unsere Münder, Herr. Qu'à partir d'aujourd'hui, de cet instant, Dass wir ab diesem Moment, que nous apprenons à réfléchir avant de parler. dass wir lernen nachzudenken, bevor wir sprechen. Seigneur, accorde à chacun de nous la grâce Vater, schenke jedem von uns Gnade, de contrôler sa langue dass jeder seine Zunge kontrollieren et kann d'être sage. und dass wir weise sind. Au nom puissant et merveilleux de notre Seigneur Jésus-Christ, Im mächtigen und wundervollen Namen unseres Herrn Jesus Christus nous avons ainsi prié. haben wir gebetet. Et nous disons tous, merci Seigneur Jésus-Christ. Und wir sagen alle Danke, Herr Jesus Christus. Amen.